serokno ora actually tini bubagra fainai engke binse segang fainai bagai bubagra contact haijak kairam pada bima jagao angmono sanamu songo birmon tipra mangkati khurtanibo bubagra ne kamo yak tongo haipono bobbos kang phaya tamon engke dofani bagai dati bagai boje mansak jengbai krenggai ora contact khaibo diput app to the diput tai tongo engke che chungo koi phangnam thaijo tuluku bai chung birmon tipra mangkati khurima kha te koru press club ni chai to mumbai so ang joto lukurangna hambairnai mochongo ar bubagna hambairnai mochongo ar bubagra thanai photo sabrumni program adino ba phainai kok tongmani kistai mi miliane bagai himalia bubagra saimono bo dofani bagai bokun pating phia bo tini as or just only for the tiprasa bubagra angis bo phainai or kono tipra mo thaya kono bjp ya kono cpm only on for tiprasa bukung bara and tini hani bubagra bo jotoni bubagra ni bo sara tipra je flat mani je boro thine ni ya flo bo jamancha bini final shares 50,000 bo ri tongo abur nam bagai tini bubagra phai tongo bo sokpane exact tinta samoyo miya horo phun khaimani bisingti khai bana phun khaimani bisingti khai te o kami lukurok jotona khatungjak bubagra nainai bagai te o jaga norok nukhna bubagra na oran simi lamsugit langnai bagai jotono mane o kami lukurok wai phang amtari joto parang lukurok bona rasinai tongo jaga wa tini ni salo amta hita angka tini phaye tini ora jaga phaye bubagra tanai birmon tipra bini bihikno tangya phonai te bini hamjak mung buse kotor abo nugnai bo direct phatani hasteni direct airport ni simi bo direct o jaga phayo star mane ta monson agi already bubagra udu to sebeka eksa tinta bising hapani okokta jotona hamba